Dotono pungkaham Facebook Live hanya nangka tani ke sini Tripura haste ni warriors rogno kaisa koimung ba kobogmung tani ke tabu buba grani ideology no tuiwi onek candidate ni bangai kok banglai temen bagai ang asing na sawani naiwe je candidate bu khalanya ni bagai buba graje homani bonus iseng accept khlaiwi nawani nangge tani ke sini ideology sini nahar mungkene sekang seng jefanu buba gra no buba gra candidate songmani no seng pas sima khlai granai tani ke seng pas khaibai man pore ulo ni ulo seng wasok lai mawe khani bangai je candidate musugui tongnai ba seklaimui tongnai borok no ang asung koyani musugu je nini ani kri khlaiwi seng baksa ke thansa ke seng o sobawo ongkhalaiwani nangnai especially seng ompi nogor ni candidate press meet khlaimani no ang nukha belai ke kha khamu